Ihinkho uva lungsuhtona inei ji ho hin thil phachom tampi asodoh sah in ahi. Hiche lungsuhto teng uva ahile, abang khat chun eikipasah uvin, chuteng le eithanopsah uvin, abang khat ma chun khonung a hung ding thil ho, hahsatna ho, ahilouleh boi ding ahung lhung ho eihasuhto chan uvin, ilungthim uva hin lunggimna le hahsatnan eiloh dim jiuvin ahi. Sapten hichu imagination atiuvin, eihon ilungsuhto dan uva ahilouleh ilunggel dan uva thil iga umsah uva chuteng le thil iga hisah ho u hi kiseina ahi. Tunia hi ji neilou lai khangdong ho, khangthah te ho a dinga lunggel a, ji nei nunga ahilouleh cha nei nunga ihinkho ding u kigel u chuteng le ji neisa ho dinga jong tuni nikho hi phatecha ingai leu iphatchompi thei thil tampi um ding katahsan in ahi. Tunia khanglai te ahilouleh ji le cha neilou lai ho kahin tilkhou nom pen tah chu, naji le cha nanei masang naji nacha chu lungset in ngailut in. Hichu sapten "Love your wife and children before you get married" atiuvin ahi. Tunia hi ilunggel uva ikichep ding u ahi. Hiche kahin sei hi nangman gagel a chun, ei, ji le cha kinei lou lai a, iti ji le cha chu kilungset ding ham tia nagel ding hahang nasah lam bai ta. Ahivangin hiche hi tunia ibol ding pen tah u ahi. Khonung hinkho a, tuni nikho a khanglai hinkho naman a, khonung hinkho a naji le nacha chu itu a hi ipi nabol a ahile nalungsetna chu kitahlang dem, ahilouleh ipi chu nabol a ahile nangailutna chu kitahlang dem ti pa seidoh nom pen tah u ahin ahi. Hitia lungsuhto a lunggel maimai hin phat khat kol a mihem hi sei ding angol dan a umsah in, ahilouleh abang khat khat hi leiset a tua ahin hi hinkho dihtah amansah thei pon, hitia lunggel jeng a, lunggel jeng a chun akichepsah in. Chuteng le abang khat chun mihem hin alunggel a hao ding, hoi ding, phat ding agel phat na chun atah in vang natoh nung tebon adih chu lunggel a aman akichep chu nom asah den jeh chu ahitan ahi. Lunggel maimai a kichep, lungsuhto maimai a kichep hi aphalou ahipoi ahi. Ajeh chu mi tampi hin milen, milal ho, ahilouleh thil nasatah tah bol ho, ahilouleh thil thah in semdoh ho, ahilouleh thil thah thah in kholdoh ho, chuho jouse hin alunggel uva ahin ngaito masa uva ahi tenga ahile hicheho chu ahin boldoh thei u ahi. Chuteng le Albert Einstein in hitobang a lunggel ngaito hi apoimo dan dan ama ana sei chu ipi ham itile, "Imagination is more important than knowledge." Lunggel a thil ngaito pa hetna sangin athupi jo e ti hi ama ana sei in ahi. Ajeh chu khonung hinkho ding igel tenga ahile aphatchomna thil tampi aumin, chuteng le anopna thil tampi aumin, chuteng le ahoina jong tampi aumin ahi. Tulai khangdong ho tampi hi ji nei ding hi amo thanop jeng uvin ahi. Hichea hin thanopna ni aumin ahi. Khat chun ji anei ding chu amo thanoppi jeng, ahilouleh khat ma chun ji ahin nei tenga adongmanu ham ahilouleh adong cha le nao ahin nei tengle alungsetna dihtah le angailutna dihtah chu avetsah anom ahi. Hichea hin hiti tobanga ani channa pa nangin ji nanei nunga naji nacha nalungsetna dihtah vetsahna ding tia hinkho nahin man lai a chun ahoi pentah le apha pentah chu nahin mugot ding ahi. Hiche ahoi le apha pentah nahin mugot jeh a naji nei masanga hinkho nahin man chu khonung hinkho chan gei nang tu hinkho hijongle nahinkho chu hoi ding chuteng le kitup thei ding hinlo jong hung um ding ahi. Chule, hitobanga hi khonunga naji nacha ding, ji le cha nei masanga nalunggel a naji nacha ho nalungset thei ahile nahinkho chu apatna pena thenna hinkho ahilouleh hinkho dihtah chu nahin man ding ahi. Ajeh chu mi jouse hin, koi jouse hin jipha le ahilou chapha kidei soh kei in ahi. Hijeh chun hiti tobanga jipha ahilouleh chapha nahin neina dinga chu nangma naphatlou bou ahile vang chu apha namu tei ding vang chu tahsan umpon ahi. Hijeh chun jipha ahilouleh chapha nadei jeh chun nang jong mipha nahung sohgot tei ding tengle nang jong nahung kihambol ding ahi. Hitia hinkho nahin man teng chule nangma hinkho jeng tah ang, tu nahinkho jeng tah ang chu hinkho mantam chuteng le hinkho pha chu hung hitei ding ahi. Chuteng le ani channa khonunga nahin nei ding ji ahin chuteng le cha chu tuma tua hin nalungset nangailut thei ahile hinkho theng chuteng tah le hinkho dihtah nahin man thei ding ahi. Chuteng le nanunga gol han lai tulai phat jeng a hung dongma tamtah nahin nei talou ding ahi. Ajeh chu dongma tamtah nanei hi, amaho jouse chu khonung tengle mi ji chuteng le tulai hinkho a jong mi cha dihtah, mi cha phatah ngailut tah chu ahi ti nahetdoh sah ding. Hitia hi, khonunga naji ding nu nalungsetna jal a chu nahinkho hi hung kitup ding chuteng le thina lama hinkho nahin man ding ahi. Hitobanga khonunga naji ding nu nalungset teng chule hinkho kitup tah nahin man ding. Chuteng le nahinkho kitup tah nahin man teng chu ahile, nangma chu itin ima jongle mipha, chuteng le mi kitup chu nahung hi teitei ding ahitai. Chuteng le athumchanna pen a, khonunga naji nacha ding tua nalunggel a, nahin lungsetna, nahin ngailutna ahile, nangma chu thahatna ahiloule natoh, thanopna ahiloule natoh hatna kihambolna pa hi nahin peh ding ahi. Ajeh chu tulai a insung a tampi boina hi sum le pai hahsat jeh le genthei jeh ahi. Ajeh chu khonunga hung lhung ding naji nacha chu tua hi, nalungset pana nangailutna pana ahi ahile, sum le pai holna ding nakibol ding, sum le pai muna ding nakibol ding, nachate chu anpha napeh nom ding, chuteng le von hoi navonsah nom ding, chuteng le naji jong von hoi navonsah nom ding, chuteng le neh tui nanehsah nom ding, chuteng le nachate jong school hoi, school pha, ahiloule mun hoi mun pha nachesah nom ding ahi. Hichepa chun nangma kihambolna nahin peh ding ahi. Chuteng le nangnu ham nangpa ham chun hetna jong jil ding, ahiloule hetna jong khohtah a nahin ngaikhoh ding ahi. Ajeh chu naji nei nung teng le naji, nachate a dinga oija pha chuteng le jilkung pha nahung hi thei ding ahi. Chuteng le nachate jong ada cham le hel a, nangma, nang deilam ahiloule nangma phatsah lam lama chu napui lou ding, amaho dei le ngai chuteng le amaho phatsah pa chu nahetpeh ding ahi. Hichun insunga kitomona tampi ahiloule boina tampi asuhlhap jou ahi. Tunia nabol, tua nabol, natoh ahiloule nalekhasim ahiloule nacoaching la, ahiloule ipi na pen natoh hijongle nahetlou kah hi, nahatoh a le khonung teng naji nacha nomsah ding, na-ol tah a tunia hi nakinopsah a le khonung teng naji nacha genthei ding ahi. Hijeh chun hoiche pen chu lungsetna dihtah ahi ti pa jong hi hoitah a kigel thah kit dingin ikitem uvin ahi. Tulai khangthah tampi hin jipha, chuteng le chapha khonunga idei soh kei ding u ahi. Hijeh chun hiche lungsetna ahiloule ngailutna ichan pau chu adih ahi a. Chuteng le jinei jouva ikimanchah na diu, chuteng le ihin dan ding ho hi tua hi kigot tup phat u ahitai. Hichun lungsetna dihtah le ngailutna dihtah avetsah jou ahi. Tulai hin mi tampi in khangdong ho lah a jinei thu hi pha poh lou ding ati jin hi tampi akiche khel, chuteng le mi tampi in akihethem jou tapon ahi. Hijeh chun school chapang ho lah, chuteng le khangdong ho lah jong hiche thu hi kiha sei le, mihem tampi in, khangdong tampi in aphatchompi a, chuteng le khonunga hinkho hi ahin man dih thei ding u ahi ti tahsan tah ahi. Kahe nai e, tua hin nadongmanu ham ahiloule nadongmapa ham chu pha naphat jouse pe jou hih jongle chun, aman ahetthem lou jeh hi alung ahan ji hin akhu. Hichepa bol bol jeng hi nikhat teng le ahin hetthem thotho ding ahi. Ipi dinga ama tua hi pha napeh lou ham? Ajeh chu akhonung hinkho ding teng le akhonunga anopsahna ding joh ana gelpeh, hichepa chu haisan in, bol in, chu lungsetna dihtah ahi. Pathen lungsetna jal in, nangho kithopina jal in tuni nikho INM channel lhakhat alhinna ahitan. Hichea hin subscriber tampi jong neitauvin, hichun nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Aban kho hiti tobang video ahiloule thu kisei ho ijah jing theina diu lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh jing diuvin nangho uva kahung tauvin ahi. Remember, love is blind, but marriage is the opening of the eye. Pathen phattheina boh tahen.